Kriye ye barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauta. Ye barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, faudamba. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauta. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauta. Kondre we barodo, yobo faude. Trowe watra na goro beji maisa, trowe watra na goro beji maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we, gi wi wanu. Trowe watra na goro beji maisa, trowe watra na goro beji maisa. Mama no mandi we. Panya u de kalmio, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kalmio, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond. Fa u de, mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, als ik maar weet. Vandaag is 5 november 2023, zondag. Moi dei tide dyaso in New Jersey. A man moi, pardon. A man switi, a man lekker. Mi e bari odi na nen fu a nen fu a tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman. Kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, èn mi e bari odi gi ala den konfo fu unu san de a lontu, san tyari un kon tide fesi a tv, a radio, a telefoon. Pe u de, mi e bari un wan bigi odi tapu a sonde bakana disi, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, mensen. Dit is niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant, en Kantasi Obia, obia disi a wan Kantasi, en pe na Titi, mensen. Goeiedag, goeiedag. Tide wi o taki abra wan pikin tori even abra den konfo e bari tapu libisma. Sanede den meki bari èn sanede den du a sani dati. Now, moi tori. Ma mi wani bari un dape, pe un de dape na bigi Sranankondre dape na Para, dape na Koroni, Nickerie, Sipaliwini, Boven, Brokopondo. Èn ala sma dape ini Sranan, mi e bari odi. Te na Latour pasi, te na Everest Zuider pasi, te na Pont Buiten, Javaweg, Para pasi, èn ala den presi dape ini Groot Paramaribo, mi e bari wan bigi odi dape nanga lespeki fasi nanga saka fasi. Èn so mi e bari sma dape na ini Frans Guyane wan bigi odi, lespeki grani. Dape yu abi Celine, Veronica, Orlando, Rinaldo, un alamala dape na Sranan èn Frans Guyane, buurlanden. Odi, odi. Èn dan mi go na Holland, mi e bari sma dape na ini Holland kondre. Tata is geen paradijs, maar wel een land om te wonen. Maar mensen, un dape na Amsterdam, Zwolle, Lelystad, Hilversum, Arnhem, Utrecht, Groningen, èn Bijlmer dape na Amsterdam. Èn ala den foto san mi no kari pe un de, mi e bari wan bigi, bigi odi tapu a sonde bakana disi, mensen. Èn die mensen daar in België, Orlando, Kathleen, Patrick, Rinaldo, un ala sma dape na ini België, mi e bari wan bigi odi nanga lespeki nanga saka fasi. Èn die mensen daar in Frankrijk, dape yu abi Miles, Bayo, èn ala den tra man dape, èn Rinaldo, èn èn Rivelino Wala dape, mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde baka. Na mensen, kon mi dringi watra, want mi neki drei, san mi dringi, wan jenever shot mi dringi eigenlijk, maar a de kisi fara. Maar mi no e du a sani ati, sani, maar in elk geval, mensen. Goeiedag mensen, goedenavond, goedemiddag. Kon bigin a sani switi anga lobi anga soso krakti, mensen. Èn mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari oso in de afgelopen dagen. San fisi den bigi friyari, a san mi dape na Sranan kondre. Na Fian ben tapu wan bigi yari, a ben tapu 25 yari. A ben poko, poko, poko anga famiri dape, anga mati, anga kompe. Mi e feliciteer en fu hier uit dyaso na pe mi de dyaso. Èn ala den tra sma san ben abi friyari oso, èn san abi friyari oso tide, mi e feliciteer un alamala, un nyan, un dringi san un du. So wan, so wan fu un sidon gewoon na oso, nyan wan nyan, dringi wan dringi of san un du, mi e feliciteer unu. Èn den sma san abi sikiwan na oso of na ati-oso, kon esi betre na un lobiwan. Èn dati mi e aksi anga lespeki nanga sakafasi. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala fu hier uit, mensen. Brada sisa, a moi sani, leki yu leki libisma toch, brada sisa, na brasa yusrefi, èn lobi yusrefi, èn bribi ini yu, èn bribi tapu Anana Tata. Sanede mi e taki a sani dati ala dei, omdat sanede furu fu unu, brada nanga sisa, wi e du taki wi e bribi, ma dan wi e bribi afu, wi e bribi kwart, wi e bribi 1%. Yu ferstan? Èn wan sani san mi wani taigi un dyaso, brada sisa. Wi leki libisma, un mus bribi tapu wan sani nomo, tapu Anana Tata anga yu. No wan tra bribi no de dorosei fu yu oso. Ala den bribi san de na meki sama meki den. Yu ferstan? Zijn namaken dinges. Fu son leisi, a no son leisi fu manipuleer libisma. Ma te yu e bribi tapu yusrefi, yu no man manipuleer yu. Yu sabi toch, yu feeling anga yu yere, san yu e si, san yu e smeri, èn san yu e taki, na 100%. Ma sonten, sonten wi brada nanga sisa, son leisi wi e bruya èn dan son leisi un no sabi san e psa, of son leisi un no man ferstan san e psa. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn dido, dido son leisi dan wi e bruya. Ma sonten, sonten a de so taki san de san yu no man ferstan a dipi tumsi gi yu leki libisma, brada nanga sisa. Dan yu abi fu teki a pasi go na wan sisa of wan brada san abi wan obia of sabi abi konfo san man si èn man taki èn kan wroko. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom son leisi yu e si taki furu fu unu e waka son leisi wan sei, dan wi e abra go na tra sei, dan wi e waka go anga baka, dan wi e waka go anga fesi. Omdat sanede, te a sani dati e psa, dan wi abi a sani dati, a wantrouwheid wi e taki en, of a sani dati de a degedege. Yu ferstan? Ma son leisi a no de na wi libisma, son leisi a de na tra sma san yu e waka go miti, tra sma san yu e poti yu frantwortu, yu heri libi yu e poti ini a sma anu, èn yu e bribi taki a sma o yepi yu anga 100%, anga lobi, anga switi san yu waka go tapu a sma. Ma dati no e psa, èn doordat yu leki libisma, yu e bigin lasi bribi ini yusrefi. Yu ferstan? Ma furu sma lobi taki a sani, a kulturu takru, a kulturu disi, ma a no wan kulturu. Mi e taki a sani dati altijd, a no wan kulturu, na yusrefi, na wisrefi. San wi abi na fu wi, a no wan sani san ala sma, mi no taki ala sma, ala sma no abi a sem sani, san kon taki fa mi, a no taki fa mi, mi sidon dyaso, èn Jones dape, Jones abi wan heri tra sortu konfo san a e waka nanga en, san e begeleid en. Mi e sidon anga wan obia san e begeleid mi, èn san mi e begeleid, mi man begeleid trawan. A no taki Jones no man begeleid trawan, Jones man. Sanede Jones man, bika san mi e taigi yu taki, a de brada sisa, wi alamala abi obia. Ma alamala abi den fasi fa den wroko, èn ala man no man du san ala trawan e du. Yu ferstan? Èn daarom mi e taki tu, wi alamala abi gave, wi alamala, ala den konfo san e waka nanga yu, den abi gave. Ma efu yu no go explore a gave, dan yu no sabi san yu man du. Yu ferstan? Èn dati na a bigi sani san e psa nanga wi, omdat sanede wi no e go aksi unsrefi taki, ei, san yu kan du? San yu kan meki? San yu kan meki mi du dati san change fa mi wani en of fa a musu de eigenlijk. Un no e du a sani dati. Èn dape dan a e kon tu taki wi, pardon, wi e hori unsrefi na baka, omdat san ede, te yu no e gi konfo wroko, toch, dan konfo o pusu ensrefi fu meki taki yu e si en, yu e yere en, yu e firi en, èn dan den e suku aandacht, dan son leisi dan yu e si yu e dringi abra, disi dati nyan, disi wasi, ala sortu sani, yu e smen sigara, yu e smen pompeya, ala sani yu e bigin e kon. Ma wi libisma, wi abi tumsi furu sani tan, nownow de yu abi furu, a bigi sani nownow de, telefoon. Telefoon, a bigi sani telefoon. Heri dei telefoon, heri telefoon. Omdati te wi e luku a sani dati, dan un no e poti unsrefi now taki, kon mi gi misrefi ten, kon mi kon luku san e waka nanga mi. Kon mi luku san mi e smeri of san mi e firi of san. Kon mi ferstan misrefi. Kon mi luku a skin fu mi, luku fa ala sani de na mi skin. Kon luku mi fesi, kon luku san mi e dringi èn proberi fu memre den boskopu, èn proberi fu ontcijferen den boskopu fu yusrefi. Yu ferstan? Ma dati no e sa, a du dido dido sonten sonten. Te a konfo mus waka kon, of te a konfo e suku bigi aandacht, dan san e psa? Dan te a konfo kon son leisi, dan yu abi wan lo sani san kan psa tu, yu ferstan, brada sisa. Èn daarom te wan konfo waka kon na yu, of te wan konfo e kon seri ensrefi, altijd brasa en hori, altijd suku feni taki, ei, pe a konfo disi kmopo, fa, efu na masei of pasei, yu ferstan. Èn luku fa yu kan waka miti en moro doro, bikasi a waka miti. Èn son leisi san e psa, brada sisa, dan wi o go direct tapu a topic. Sonten sonten te a konfo kon son leisi, a e bari, yee, a kan lagu lolo, lolo, meki bari. Son leisi a e dyompo, son leisi a e lolo na gron. Ala den sani dati toch, brada sisa, abi bepaalde sani san somen konfo e du den sani dati, ma iniwan fu den abi en fasi, iniwan fu en abi wan probleem, wan sani de san ede a e bari kon, a e meki bari, a e lolo na gron, a e naki a sma skin na a wan, of a e go, a e broko batra, of a e suku feti. Ala den sani dati e kon moro furu taki a konfo e suku aandacht. Ma ala den sani san mi kari, den difrenti fu ala libisama. Yu ferstan? Wan mi o kari, a eerste wan san mi o kari, te yu si so konfo e bari, hei, a kama mutu ba dati, ya mi a go dati kachera. Dan sonten a man e kon taigi yu taki fa a e kon sori ensrefi fa a bigi. Yu ferstan, a e kon stel en aan, mi e taki stel en aan, bikasi na stel, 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 stel en aan. Konfo lobi, son konfo, a no alamala. Den sidon konfo san de a bangi, den obia, yu ferstan, san, you know, sidon a bangi na fasi. Te a firi a o meki bari, o meki bari, ma meeste geval te a de a skin sonten, sonten yusrefi no sabi. Yu ferstan? A no mi taki a asi, ma yu kan taki nanga mi, ma mi sabi a konfo de na mi, a konfo de e arki ala sani. Èn wi alamala konfo altijd e arki sani, un no fergiti a sani dati, nooit. Dan mi o gi wan voorbeeld. Te yu si wan konfo e meki ala den sortu pra, pra, pra sani disi. Te yu si wan konfo fadon, brup. Toch? Dan a e lolo na gron. Sonten a kan de taki na wan fodu dape. Ma sonten a kan de tu taki na wan bakru dape. Yu ferstan? Ma na aandacht san a bakru e suku taki, ei, mi dyaso. Un luku suma eigenlijk, wan luku, mi o taigi wan sani, brada sisa, toch? Un arki toch, brada sisa. Luku. Taki te konfo e waka kon, toch? Dan a fadon, toch? Dan a obiasama mu abi waka go miti a konfo èn taki nanga konfo. Èn luku san dape, trutru dape. Want dati na a sani toch, efu a konfo kon, kon wi e taki openbaar ensrefi, dan a e waka, a e lolo na doti leki wan fodu. A no taki ala dati na dati kaba, dati na wan fodu dape. Èn dati na a bigi mistake san wan lo obia, zogenaamde obiasma èn obiaman srefi san no abi tumsi furu kennis tapu a fodu sani, dan yu o bigin taki ai na fodu dape. Ma a no kan de wan fodu, a kan de wan heri tra sani dape. A kan de wan yorka tu. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido na a sani dati na a bigi probleem san son leisi sma na leki te yu go na datra, datra e taki, ei, a e si wan sani, o, na so wan sani, na so wan sani. Yu go na wan tra datra e taki, o no, na disi dati, go teki wan test, den man e test, den man taki luku na soso a wan sani, a datra taki a no bun. A wan altijd a de bun, luku tweede of derde, één of twee of drie, luku fu meki yu sabi precies san e psa. Ma wi go baka tapu a konfo san fadon tapu a gron, hè. Dan sonten a sani san yu musu du leki libisma, no go fasi a konfo. No go suku opo a konfo. Omdat san ede toch, brada sisa toch. Te yu opo a konfo dati toch, dan efu a wan yorka dape, wan ogri sani dape, dan ga je, yu o fadon na doti tu. Yu no o opo tu. Efu den bigisma fu yu no de bun kankan, dan yu o fadon. Omdat san ede, brada sisa, yu e si a sani furu, yu e si sma dyompo fadon a doti, bup, sma e lon, den bari dan den fadon, brup. Dan den drai den heri skin. Te yu go opo, yu e firi taki zeker taki, ei, a sma disi hebi moro leki fa a de nownow de. Èn dan efu yu go na oso, yu no wasi yusrefi moi fasi baka, yu kan siki. Yu kan siki. Omdat san ede, a sma san fadon, leki fa mi taki en toch. Wan sani no bun. Wan sani no bun dape. Èn dati na a sani toch. Èn sonten, sonten, dan yu now sa go fasi a sma now, yu e kon moro erg leki a sma. Omkande sonten, sonten yusrefi dape san yu go yepi opo, yu abi sani san yu mus du gi den bigisma fu yu, èn yu no du den sani dati. Dan yu e go dostu, efu yu toch meki sani naki toch. Taki, ei, yu no mus go kles, san yu e kles, san yu e dyugudyugu toch. Èn dati na wan sani san un musu de voorzichtig abra sani. Dan yu abi baka, te konfo kon, dan den dyompo ondro a tenti, dan bigin dansi, dansi. A wan problem dape. Den dansi heri neti. Aandacht. Aandacht, aandacht, aandacht. Yu ferstan? A konfo dati e suku aandacht. A wani sma fu si en, a wani sma fu kon taki nanga en. Kon brasa en hori, kon taki nanga en, kon sabi suma na pe. Èn dati no e sa. Son leisi yu e go, den sma e go brasa den sma gewoon, den e ba. No. Go taki baya odi, odi, lespeki, grani fasi, grantangi di yu waka kon. Ma suma na yu? Yu ferstan? Dati na a eerste san yu mus aksi en toch. Suma na yu? Sortu konfo na yu? Sortu sei yu kmopo? Yu ferstan? Dan yu e libi a tori dape. Ma yu e go brasa, ma yu no sabi san yu e brasa. Yu ferstan? Èn dan a trawan baka, dan a konfo kon, dan bari. Hii, hii, stampu. Opo en borsu, piri en ai. Na aandacht dape tu. Na aandacht. Son leisi na aanstellerij. Son leisi, sonten, sonten, yu abi en na a dyebri toch. Dape a no aanstellerij, dape te yu si a dyebri bari toch. Dan a bari, dan a piri, dan a altijd e piri ai toch. Èn dan yu abi en na apo toch, dan a piri en ai. Dan a man dati toch, a bari dan a stop. A no e bari go doro, a e bari. Du ala sortu sani. Bari. Gruma. Dan sonten, sonten den ai e lon nanga watra. A man dati toch, te yu si a waka kon tapu, meki a bari dati toch. Dan a bari san a meki, a no frede libisma. A no frede konfo. San a man e taki, san a man e taki, a man kon so, a taki fa a man taki na so. Ei, luku mi doro. San de fu du? Yu ferstan? San wi abi gi mi fu du? Dan yu si a gwe. Dan efu na neks fu gi a man fu du, dan yu gwe direct. Want te a man e kon, a man e kon feti. A feti san mus feti, san de a lontu. Èn a man dati, efu fa mi e taki so, mi e leisi, a man dati no e prei, èn fu prei fu tan langa na sma ai. Ma yu abi trawan, te den kon, den meki bari, èn den piri en ai, na fu yu san sidon dape, fu frede yu, want yu o prakseri, ei, disi na wan ogri, ogri konfo waka kon dyaso. Ogri sani, falek ogri. Yu kan si en na libisma tu. Te yu si son libisma e meki bari. San den man e taki? Flodder. A bombel flodder. Dati wani taki a no wat. Yu sabi toch? Na en mofo. A wani taki en mofo mus frede, e gebruik en mofo fu meki a mofo na wan makti meki yu frede gi en. Maar in het echt, a man tyin. A man tyin, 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 tyin. Bam. Yu ferstan? Ma te a sani dati e psa, toch, brada nanga sisa, dati wani taki wan mama sani san konfo e suku, a no man feni en, èn en asi no e du noti. No e du noti. Dan meeste geval, te den konfo dati bari toch, dan yu si sonten, sonten den wani feti. Den wani suku trobi. Den wani suku trobi, ma a trobi san den suku, ma no wan echte, echte trobi. Na soso fu meki sma grabu den, poti den sidon, taki nanga den, èn luku san na a problem san de. Ma dan yu e si, te den konfo dati bari, san yu e si den du? Den brasa konfo hori. Den brasa en hori. Den tyari en go sidon, den no e taki nanga en srefsrefi. Den gi en pikin watra dringi, den kaba nanga en. Den kaba nanga en. Ma dan yu e si altijd a sma dati, zodra a go na wan presi, a bigisma dati e kon baka e du a sem sani. A sem sani. Dan sonten a wani feti, du ala sortu sani, broko sani. Ma no taki a konfo ogri. No. A konfo wani sama leki fa mi taki en, waka miti en. Luku san de dape. Èn te yu du dati, toch, dan yu sabi taki na a sani dati san e pasa nanga a libisma dape, nanga a konfo dati, o no go pasa moro. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn dati na wan pisi tori san furu sma e denki te den si konfo e meki bari, dan wan bigi sani. No, srefsrefi, a no wan bigi sani srefsrefi. Na wan sani taki wi libisma no e si, no sabi. No sabi san e pasa. Wan tra konfo de tu san e waka kon, toch? San e kon e bari, toch? Dan e kon taki wan tongo. Èn a tongo son leisi e taki, ma disi na wan apuku e du en, toch? Apuku na master fu en tu, toch? A bakru tu. Dan e kon taki ala sortu sani. Te apuku e du dati, toch, brada nanga sisa, a man waka kon, dan kon schijn yu even. A bari, hi, hi, hi. Ma dan a bari, a no e kon fu apuku, kon taki en na apuku, no. A wani yu mus si suma dape. Yu mus si. Yu obia mus si suma dape. Èn efu yu no man si en, dan o prei. Sonten a kan prei yu wan yorka. Dan yu e prei yorka. Yu e prei yu grangranma. Mi na disi. Dan yu kari a nen, kari ala sani, precies, precies. Ma na luku a e luku san yu leki obiasma, a baka fu yu de, fa a baka fu yu de. Dan efu a kisi yu, yu klari. Yu klari. Want san a man dati o du toch, of a uma o du toch, o meki a si go a oso. Dan u taigi a si, luku a sma pe yu go. Yu no mus go dape. A no sabi noti. A no sabi noti. Sanede a no sabi noti? A no abi wan puku. Wan puku no e bari na en koko. En e prei a puku. Ma wan puku no e bari na en koko. Dan fa yu o sreka na puku? Ala sortu fasi yu a konfo te den kon, dan a no bari wan, a dansi srefi, leki fa mi taki a bifo. Ma moro a bari, want ala sma, toch, brada sisa, ala sma, te wan konfo bari, ala sma e dyompo luku, ei. Dan efu na a poku e prei, singi e prei, of e prei, dan den man o taki, yongu, a poku disi e meki bari. Of wan kromanti, dan den man o taki, a kromanti disi, yongu, a wan bigi kromanti, a wan tof kromanti. Ma wala, wala, a noti dape. Sonten, sonten a wan puku, sonten a wan bakru e prei a sani dati. Sonten a wan yorka kande kon e prei a sani dati anga yu. Dan yu o prakseri taki, den sma o prakseri na wan bigi konfo, want son konfo toch, te den e bari toch, dan den no e taki srefsrefi. Dan sonten, sonten, son wan fu den e krei. Ma a krei san den e krei sonten, brada nanga sisa, son leisi na sari, èn son leisi na breiti. Yu ferstan? Ma moro furu te yu si wan konfo kon, èn ala leisi a e kon, a e krei, toch, brada nanga sisa, a bari, dan a bigin krei. A e krei, a e krei, a e krei, a e krei. Moro furu sanede a e krei, a e krei fu en asi, èn a e krei fu ensrefi. Omdat sonten, sonten libisma e dwengi a asi fu en. Èn sonten, sonten libisma no sabi suma na en te a e bari kon. Of sonten, sonten libisma no e teri en, èn no e teri en asi tu. Dan yu e si, a e krei, a e krei. Ma dan yu mus sabi now fa yu mus waka go tapu a konfo dati. Moro furu waka go anga wan krabasi ini anu. Den e taki anga en. Den e gi en kowru watra fu dringi. Meki a kowru en ati. Ma sonten, sonten kande a no wani teki a watra fu yu. Ma yu mus sidon na en fesi, dan yu e taki anga en baka. Dan yu e taki wortu san yu sabi. Èn san e kai mofo, bika sonten, sonten konfo de a lontu, konfo de a skin na yu. Dan yu e taki anga bigisma. Dan yu o si o dringi a watra. Dan yu o si o kowru. Dan u taki anga en. Of dan u taigi, tide a no a ten fu taki. Mi o kon wan tra dei, dan mi o taki anga unu. Ma kon u taki a sani dati e pasa nanga yusrefi toch, brada nanga sisa toch. Dan a konfo fu yu e bari kon, dan a konfo fu yu e krei nomo, krei nomo. Ma te a bari, famiri no de dape, of kon u taki, want sonten, sonten toch, brada nanga sisa toch, san e psa toch. Sonten, sonten a konfo wani wan speciale sma, famiri, mus de dape te a e waka kon. Èn dan a sma dati, a konfo dati o taki anga a sma dati. Èn dape a lusu de. Ma son leisi te a konfo e bari kon, dan a krei, dan a saka gwe. Son leisi a kan taki furu sani, a kan taki wan lotu sani, ma sonten, sonten a e go son leisi moro furu tapu en asi. Wan luku no, brada nanga sisa, san mi o taigi unu dyaso toch. Luku, son libisma toch, brada nanga sisa, ben abi konfo san a man si, san a man yere, sama taki, ala sortu sani den kan du, toch? Ma kande wan ten ben de pe a konfo taigi na asi fu en taki luku, toch? Yu musu du so, du so, du so, toch? Dan a asi fu en e drala, a no wani du, toch, brada sisa. Dan san o psa, toch? Dan gewoon wan dei, gewoon wan dei, toch? Poti un si fa san ini mi lip. Dan gewoon wan dei, toch, brada sisa. Dan yu o go na yu tante. Yu si yu piki taki mi o go na mi tante. Go na mi bigi tante, san un lobi taki, toch. Of mi o go na mi bigi nicht. Bam bam, yu doro, dape a konfo fu yu bari kon, a no, yu no doro niet eens wan step, toch, bari, dan bigin krei. Dan saka sidon. Ma tante sabi kba taki wan sani o psa tide. Want a e wakti, want a e kisi boskopu. Dan dape a konfo o poti en nowtu na doro. Want en asi tranga yesi. Ma son leisi tu, san e psa son leisi tu, efu wan wisi de, toch, brada sisa, toch, arki bun. Efu wan wisi de, toch, èn a wisi na wan yorka of wan bakru, toch, brada sisa. Dan den wisi disi, sonten moro furu den meki taki na a skin san den go grabu hori, den kan kon prei gi konfo tu. Ya, den kan kon prei gi konfo tu. Dan den manifesteri densrefi ini konfo, maar te yu si a sani dati psa son leisi, na leki a wisi, toch. Na leki a wisi, want na, kon mi taki a wisi, na leki na kroi. Na wan gevaarlijk sani ape. Want sonten, sonten te den sani san e psa, toch, brada sisa. Dati wani taki, na libisma gi toestemming meki sowan sani son leisi psa nanga en. Ya. Dan a wisi san den sma seni kon of suma seni kon, a e kon manifesteri ensrefi leki wan konfo, èn a e kon du leki wan konfo tu, èn san e psa tu moro furu, brada sisa. Dan yu e si taki na a konfo disi na, of a yorka disi, a e meki son leisi a libisma disi, a e du wan lo law sani. Efu famiri no opo du san den musu du, of efu a sma no opo du san den musu du, of suma. Dan dape yu e si taki sonten, sonten te a sani teki over, ma no fu de fu kiri en, of a e meki a law, dan yu e si son leisi na strati, yu e si sma e bari, ii, meki ala sortu bari. Toch? Te den sani dati e psa nanga libisma na strati, toch? Na aandacht, a no wisi. Aandacht san den konfo fu en son leisi e waka kon, e meki taki son leisi a sma de na wan fasi, èn son leisi a no de ensrefi. Dan yu e si a sma e meki bari. E bari leki wan sani de na en tapu, leki a kisi konfo bari na en ede. Ma tru konfo bari na en ede fu a momenti dati. Ma baka dati dan a sani e kon teki abra baka. Dape yu e si toch, brada sisa, yu abi ala sortu bari. Ala sortu bari de. Ma ala den bari, den alamala abi den difrenti, difrenti, difrenti fasi. Wan brada ben taki wan leisi na radio, omeni 10 yari geleden. A man taki, te yu si sma e bari a siki sama. Tru tori a man taki dape. Tru tori. Èn a sani san mi e taki siki sma, taki den konfo wani taki den sma mus opo gi den. Sonten yu abi taki, kon a konfo bari, dan a konfo lon go a busi. A lon go a busi, dan a doro a busi, dan a snapu gewoon. A snapu gewoon ini a busi. Dan yu drai lontu. Omdat saide toch, di a bari a lon go a busi, a ben aksi en asi omeni leisi, a ben sori en asi omeni leisi taki, yu mus go a busi go wasi mi. Yu mus go a busi go wasi mi. A dido dido di a bari a lon go a busi. Dan a go tan dape ini a busi wakti. Dan now, ofa yu abi tyari a tobo, yu abi tyari san go ini a busi go wasi a konfo dape toch. Èn ala den sani disi toch, sonten, sonten toch, te a konfo e reageri so wan fasi, e bari, omdat sanede, libisma tranga yesi, libisma ten, dan a sani disi e kon kwinsi den. Èn sonten, sonten te den konfo bari so, te a konfo saka, a sma weri zodanig. Zodanig a weri, kande a sma no go na wroko tu dei, of a no man du neks tu dei langa, of wan heri dei langa a no man du neks. En gorogoro soro, ala sortu sani psa nanga en. Wan sanede, te den konfo e kon toch, na a fasi disi. Dan den e stampu, den du den onmogelijke sani. Sanede, omdati sonten, sonten den kon sori san den kan du, èn sonten, sonten fu meki yu sabi taki, ei, na mi dyaso. Èn yu mus du so, so, so gi mi. Sonten yu si a konfo bari, dan trowe ensrefi e lolo na doti, helemaal brrr, ondersteboven. Dan te a lolo so ondersteboven, dan sidon, dan sidon gewoon rustig tapu a gron. Dan kande te a poku stop, dan yu si a, kande a no opo srefi, baka wan tu minuten so a opo, yu si a sma waka gewoon gwe ondro a tenti. Gewoon opo gwe. Sanede? A show kba toch. Èn sonten, sonten, te a konfo e bari so ala den bari toch, na son leisi na fu gi en asisi en. Ya, na fu gi en asisi en. Tuurlijk. Omdati sonten a si e go blof, e go bab, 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 anga en mofo. Èn en hori rekening, prei ala den bigi fasi of san yu du. Dan konfo kon wan dei, dan o leri yu wan les taki, ei no. Wan luku no, libisma, sonten, sonten den taki sani nanga den mofo toch. Sonten, sonten libisma e taki sani nanga den mofo, bikasi den prakseri den bigi, of den prakseri den nanga konfo na wan. Ma brada, un mus sabi wan, brada sisa, un mus sabi wan sani. Yu nanga yu konfo a no wan yara. Yu nanga yu konfo a no wan. A konfo abi makti moro yu. Moro yu, want yu mus denki ya yorka. A konfo abi makti moro yu, leki yorka. Tru tori. Want efu a konfo wani kan tapu yu mofo. Meki no taki. A no e du en. Dan suma moro makti? Yu of en? Yu ferstan, brada sisa? En daarom, yu e si altijd na konfo, te a wani wan sani a e kon sori yu, te wan sani musu du a e kon. Èn te a wani kon, yu no man hori en, a no trobi san yu du. Te a taki tide na tide, mi o bari tide, mi o seka heri presi tide. No wan sma no man hori en. No wan obia taki, ei, mi o hori a konfo disi. Dan law yu e law. Dan obia sa taki no, te a disi waka kon, mi mus libi en, meki a du san a mus du. Brada nanga sisa. Daarom toch, brada sisa, te yu si sma bari, efu yu kan go nanga baka pikinso, dan yu e volg. Den man e taki yu e volg, yu e volg toch. Luku san o psa toch. Want dan now yu o si san na, efu na werkelijk of efu na wan plei dyaso. Te mi taki plei, na aandacht of wan wisi. Yu ferstan? A kon fu du wan sani nanga tra libisma. Want te wisi e kon, a fon a aksi san a teki. Ma dan a kon fu du wan moro tra sani now nanga trawan. Fu meki taki a kon moro erg. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn di doro, di doro toch, brada nanga sisa toch. San mi o taki dyaso toch. Daarom te wi e go a presi toch, efu yu a no famiri, no sidon noiti a fesi. No go prei bigi dansi. Manengre of uma. Altijd teki en rustig. Yu e dansi, ma yu teki en rustig. Dan yu e observe, du observe. Luku, luku sani. Yu ai mus altijd mus wroko. Èn yu yesi mus altijd kaka fu ati. Omdati den tu sani dati o meki taki yu o si san yu musu si èn yu o yere san yu musu yere. Want mi luku wan sani toch, brada, san mi o taigi unu toch. A difrenti fu apuku nanga bakru. Te den e bari toch. A Kromanti tu, poti alamala ini wan. Ma bakru toch, te mi taki bakru, bakru, un no mu neem mi kwalijk, mi e kari un nen so ya, ma. Ma yu sabi, un lobi brabari sani toch, wi e stel un ai toch, son leisi toch. Te un denki un gevaarlijk. Pardon, brada, sisa. Ya toch, want bakru na den aanstellige konfo toch. Bigi aanstellige. Yere no? Ben si wan prei tapu YouTube. A ben de wan belachelijk prei. Echte, echte belachelijk. Belachelijk, uit belachelijk pe den pokuman e gi den sma syen. Te mi taki syen, den singi san den singi, na poti den sma syen. Want den sma e prei taki den abi sani na den tapu, ma taki den kisi Kromanti, den kisi apuku, den kisi dyaini, den kisi kantasi. Soso belachelijk sani, mi taki, ai mi boi. Ai mi boi. Luku dyaso. Want san mi o taigi wan sani dyaso toch, brada. Wan prodo fu wan konfo toch. Noiti wan konfo o vernietig en. Ma ini a prei disi, wan konfo kon, dan a, fa den kari en, a vernietig a owru fu en. A broko a owru fu en. Brada, wan konfo noiti o du a sani dati. Noiti o vernietig en prodo. O no broko en owru noiti. O no so taki, ei, mi o broko mi owru. San mi, na fu mi. No. Te wi e si den sani disi e psa, brada, sisa, toch, un mus sabi taki wan problem dyaso nanga libisma disi. Wan mama problem de, a konfo san e bari na en tapu. Problem. Problem. A no san bari dape de dape. Want mi o taigi wan sani. Iniwan sin yu si wan konfo vernietig en sani, kon un taki wan apuku bari, a vernietig a owru, a vernietig en bangi, a no apuku dape. A no apuku dape. Helemaal niet. A no en. A wan tra konfo e prei gi apuku. Yu si toch, brada, toch. Èn dape yu e si toch dati a konfo e suku aandacht. Want te a e du san, a e bari, taki ala sortu sani, du ala sortu law sani. Grabu sma, seki sma. Want a wani meki sma bari. Leki fa a e bari law. Ma na wan problem de, yere. Wan piri problem de nanga en. Èn dan, yu no toch, brada, sisa, toch. Ei, abi a sani disi ini yu taki, te yu no sabi toch, dan yu abi a sani taki, ei, san a konfo disi toch, luku san a du nanga owru fu en, yongu, luku fa a du nanga bangi fu en, a tranga hebi, dan hebi go. Brada, sisa, a no en dape srefsrefi. A no en, na wan tra sani dape san e vernietig a sani. Fu kande a konfo na apuku de trutru, ma dati da a sani, kon taki, na bakru de wan pori sani de. Yu ferstan? Wan pori taki sani no go bun, ma a sani san a bakru e du dape, a no zomaar a e du en. Omdat a famiri kan de, pramisi en omen sani. Dan a famiri no e waka kon du. Dan leki a fodu toch, a kiri fodu. Efu yu famiri kiri wan kiri fodu. Te yu si a man dati e bari kon, Tapu en asi pe a go ankra te a pisiten dati. Boi. Te a kon a e trowe a sma di de a gron. Son leisi a sma e kisi vallende ziekte disi. Yu o prakseri na vallende ziekte. No, na a fu den e du anga en. Dan son leisi en naki ensrefi na wan brup. Sonten, sonten. Ini wan prei a go, a fada doti e lolo, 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 fu wan sei go na a tra sei. Aandacht. Aandacht èn fonfon. Èn poti syen. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, mi e taki disi sani disi tu, brada sisa. Te wi e yere bari, sonten a no tyari. Te wi e yere bari, sonten a wan sani. Te wi e si krei, sonten a noti. Te wi e si krei, sonten a sani. Yu ferstan? San mi wani taki tu, brada. Ala bari a no bari. Ala krei a no krei. Wan luku no, a tra sani san wan konfo lobi du tu, a bakru, mi o poti en plein gi unu. Mi e kari en plein. Te a kon fu kori yu moi, fu kisi yu, dan a o kon krei gi yu. O no bari, o kon, den du anga mi, den du anga mi. Yu o si kon, yu na fatu. Te yu no sabi, yu o taki san. Ma mi leki fa mi sabi, mi e lafu gevaarlijk, mi e lafu a kon, mi e lafu a bakru, openlijk mi e lafu, mi e lafu, mi e lafu, mi e lafu. Omdat tya fatu. Yu si a sani tu. Ma yu san no sabi, yu o bigin prei sari fasi. A di dodo mi e taigi yu tu, brada sisa. No sari. No abi sari. Bikasi na konfo disi. A yorka srefi e du en tu. A wisiwan. A e du en, kon te taki a wisiwan, dati wani taki sama seni wan wisi yorka gi yu. Dan efu yu go ini a sani fu den, dan yu mus luku bun dati a kiri yu tu. Omdat san ede tu, brada sisa, a krei san den krei, na suku fu poti yu ini wan fasi pe den kan kisi yu, pe den kan beni yu, toch? En dan den o meki yu du omgekeerde sani san yu no musu du. Yu ferstan? Sani san no musu du srefsrefi. Dan yu o go du sani pe yu o go krakti now den. Daarom mi e taki altijd tu, brada toch, no abi sari, èn poti ai luku, èn poti yesi kaka, omdati wan lo sani de san konfo, yorka, e kon tapu yu leki libisma, omdat san ede, den wani boigi yu na den fasi. Èn noiti te wan konfo bari, yu mus bari tu. Altijd yu mus rustig. Altijd yu mus rustig, yu e luku en. Meki a bari fu en, toch? Meki a taki san a wani anga en mofo, toch? Na taki san a e taki, dan yu e luku te ini en bele, kon poti en so gi unu, gron fasi. Dan yu e hari en ini sei kmopo kon doro, toch? Dan yu e poti en na en presi. Ma luku mi o taigi yu. Prei anga konfo yu no prei, prei anga yorka yu no prei. Te den wani kon meki komedi na yu tapu. Helemaal niet. Èn dido, dido, brada nanga sisa. A no trobi suma na yu, a no trobi sortu konfo yu abi, a no trobi sortu obia yu abi. Yu altijd mus de ini a rustig fasi. Winsi konfo wani bruya yu, toch? Of konfo no wani sori yu noti. Of konfo wani taki sani san son leisi yu e aksi srefi, of yu no man ferstan konfo srefsrefi. Ma sonten, sonten te yu no man ferstan konfo, a de na yu, omdat san ede sonten, sonten, son leisi sama wani moro sani leki den abi. Èn dan san yu psa son leisi, yu kan go na wan kwakzalver of wan sma san kan go teki sani, dan a sma gi yu wan sani, wan bijkracht, san sonten, sonten yu no aksi, ma na taki san yu e taki, dan a sma dati, a libisma dati, kon taki, ei, oké, mi o gi a sma so wan sani, want a wani so, a wani so, dan a gi wan bakru of a gi wan yorka. Dan te yu go na wan prei, dan gewoon a yorka of a bakru e kon bari taki en na yu kromanti. Kon prei yu kromanti, dan a bigin taki tongo. Ma tongo san yu e taki, a yu wan man ferstan, want no wan, no wan, no wan, no wan konfo, no wan obia no man ferstan yu. Want yu abi den toch. Te a konfo wani kisi yu toch, gevaarlijk hebi. Dan a kon bari, bari, naki en borsu, bu, bu, ba, ba, ba. Naki en futu na doti tu, bam, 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 dyompo, dyompo go na loktu, brrr. Dan a bigin taki, èn yu kan luku toch, son sma toch. Brada sisa, yu mus luku na son prei toch. Ya tu, konfo de, den wan e taki den wan man ferstan densrefi toch. Ma yu sabi san ede, na dati de sem, na tu sem sani dape. Tu sem sani dape. Tu bakru kande. Den wan man ferstan densrefi. Efu yu kon taki yu si, kon taki yu a wan obiasma of kon taki kromanti e bari son leisi na yu tapu toch. Dan yu waka, dan den sma di, den tu sma disi toch, libi, den tu libisma disi toch, of brada sisa suma de. Dan den taki, dan yu go snapu. Dan yu o si kande, yu si o seki even, ma dan yu o arki, ma dan yu waka gwe gewoon. Yu waka, yu drai gwe, yu waka gwe. Den konfo fu yu taigi yu taki waka gwe, want san yu psa dape na rotzooi. Want yu mus arki altijd toch, te tu konfo, te bakru e taki toch. Den tya, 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 ya, tya, shama, wo, tya, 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 ma, wo, shama, shama, wo, shama, chika, ta, ma, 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 ai, da, de, aha, ma, tya, ma, tya, shama, ya, ga, tya, hila, da. Da den bari toch. Law. Komedi. Show. Show. Den wan sabi san den taki. Den wan, den tu wan, want den man ferstan densrefi toch, want den, na den eigi stal den meki toch. Èn den man e ferstan densrefi. Den ferstan. Luku toch, brada sisa. Leki fa mi e taki a sani baka e kon ini mi ede. Bariman na sikiman. Na sikiman. Bari konfo na siki konfo. Wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Omdati san ede toch, brada sisa toch. Mi no miti wan sma san mi anga en kruderi ini kromanti tongo ete. No, mi miti wan brada. Ma wan brada ben taki son leisi kromanti. Un no e taki hebi, un e taki pikinso son leisi. A no altijd, a no altijd, is raar. Yu sabi toch, mi miti. Ma mi e bedoel taki un gi wan langa tori. Kon taki 10 minuten, 15 minuten. Mi no miti ete. Apuku mi miti, un taki Apuku langa. Ingi mi miti, taki Ingi langa. Yu ferstan? San ede mi e taigi un a sani dati, omdati san ede toch, te yu miti wan konfo san bari, dan a taki wan tongo, kon taki Luangu, toch? Want a tyiman lobi du en taki en na Luangu, toch? Bari, en na Lu, hei, mi Luangu, mi Luangu, mi Luangu, mi Luangu. Den waka go den tapu, toch, den bigin taki Luangu. Den luku o drai en baka gi yu. O waka gwe pi. Wan san ede waka gwe gi, toch? A sabi san doro na lala lala. En a plei e plei. Dan no wani meki sma sabi taki en na wan bakru. Dan o waka gwe, o waka gwe sesi. Dan luku no san o du toch, dan o libi a asi fu en, dan o go libi a asi fu en. Yu si so kwai a de toch. So kwai. Dan a kon toch, a meki bari, a meki bari, ondersteboven, bra, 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 bra. Ma dan a tru no kon miti en toch. Dan o lon. Dan o lon. O lon. Wup. O saka gwe so, fosi denki a gwe. A kwai toch. Kwai. Ma na nummer 1 toneelman. Te yu wani toneel, kari en kon. Te yu wani toneel, kari wan bakru kon. Yu e si en, yu e lafu te yu dede. Ma mi de mus de. Maar yu no meki den kisi yu. A winsi wan, te wan sma seni wan bakru, winsi bakru gi yu. Dati, a e gedragi en tra fasi. A man dati e gedragi en tra fasi, helemaal anders. Grofu. En genade no de, en a sani san a e du, na echt, en e kon bari os bari ede no e kon kruderi nanga en, kon taki, e kon foi, e kon du ala sortu sani, e hari futu, e naki ede, bla, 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 ala sortu sani. A e du. Yu e ferstan? Maar gewoon san wi sabi san e bari tapu wi brada nanga sisa, tapu misrefi, mi no e taki mi na bakru, mi abi bakru. Yu e ferstan? Mi no e taki mi abi bakru, mi abi wan bakru nomo. Yu e ferstan? En efu yu a no wan obiaman, yu na fu bakru, dan yu a no wan obiaman. Yu e ferstan? Efu yu a wan obiaman, dan yu na fu wan bakru, yu a no obiaman. Efu yu a wan obiaman, dan yu e kosi bakru, yu a no wan obiaman. Yu e ferstan? Yu a no wan obiaman. Maar in elk geval. Dan un sabi taki tide taki a bari toch. A bari san konfo e meki sonten sonten. Un mus luku fini èn un waka wan futu go na baka even èn luku san na bari. Dan un mus luku a bigin te a konfo bari èn un mus luku a kaba fu en. A kaba fu en kan moi, ma a kaba fu en kan de leki fa a bari ini a bigin na leki san a einde ini a einde. Ma te yu si a bari toch, brada nanga sisa, dan sma na lontu, go lontu a konfo. Go taki nanga konfo. Ferstan? Ma dati na sani toch, wi libisma toch, brada nanga sisa, wi e frede fu benader, fu waka miti konfo. Un no frede. Konfo na yu, yu na konfo. Yorka na yu, yu na yorka. Dan yu na libisma. Dan sanede yu o frede wan tra libisma? Sanede yu o frede wan konfo? Sanede yu o frede wan yorka? Waka miti nanga en. Efu a wani taki nanga en, a taki, efu a no wani taki nanga en, meki a loop. Klaar. Dan yu sabi taki, ei, mi go taki nanga yu, ma yu no lespeki mi, dan mi o libi yu ala rond, mi o libi yu. Yu ferstan toch, brada nanga sisa? Dati na a heri sani fu a lespeki san yu e gi na konfo, èn a lespeki san a konfo e gi yu baka. Te yu waka go tapu a konfo toch, a konfo bari, he, ha, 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 ala sortu sani, dan yu go na en toch. Yu no abi de wan obiasma, want mi taki un alamala na obiasma. Ya, yu sabi taki, ei, mi na wan obiasma, mi kan go. Yu sabi toch? Efu yu firi fu go, yu o go. Efu yu si taki no go, dan yu no mus go. Want altijd yu mus taki nanga yusrefi, ei, mi kan go taki nanga konfo. Yu no mus go taki, ei, mi o go brasa konfo. No. Mi wani sabi suma na a konfo dati. Want un alamala toch, a no un alamala, furu fu unu, mi ben de a pisi, wan pisi mi ben de a sani dati, mi ben go, mi wani go brasa konfo. Ma a sani a no fu brasa wan konfo zomaar. Sanede yu o brasa wan konfo? Sanede? San na a bedoeling fu a brasa? San na a bedoeling? Na fu teri en? No. Na fu taigi en grantangi, waka kon? No. Te yu o brasa konfo, yu o sabi san yu e brasa. Dan pas yu o brasa konfo. Ai, mi na ai, Apuku gado, ai, Kromanti gado, ai, oké. Ma te yu waka go na konfo, yu brasa konfo, yu no sabi san na, yu no sabi san yu e brasa, san yu e go brasa sani. Un si san mi e taigi unu, san mi e taki ya so, brada sisa. No brasa zomaar. No seki anu zomaar. Te a waka kon, a wani kon brasa, taki, he, ha, ha. Mi wani gi yu wan brasa, ma bifo mi gi yu wan brasa, bifo mi seki yu ana, mi e bari odi nanga lespeki fu Nana Tata, mi e bari odi. Te mi o seki yu anu, te mi o brasa, mi wani sabi suma mi e brasa. Èn aksi nanga lespeki, suma na yu? Efu a kari wan nen taki mi na Tyari, taki mi no wani yere Tyari. Sortu konfo na yu? Dati mi wani sabi. Èn pe yu kmopo, sortu sei yu kmopo, fu mama sei of papa sei. Te a taki, dan yu e brasa en hori. Mi e taigi yu taki yu no mus kori mi. Yu meki a sabi taki a no prei koriman nanga koriuman na yu tapu. Yu ferstan? Prakseri taki a kisi yu. Want altijd na san yu poti ini en ede taki, yu no prakseri o kon kisi mi. Yu ferstan? Na so, na a sani fu a brasa disi. Na wan sani mi wani tyari kon baka gi unu tide, taki, sanede yu e brasa wan konfo? Na fu meki yu sabi san na yu brasa, èn dati yu kan kon de wan fasi nanga konfo dati. Èn dati yu no go brasa wan sani san na wan korikori dape. E prei, a wan prei bigi, a wan prei geweldig. Yu ferstan? Èn dape yu e si a bigi sani. Yu e si na den ingi prei tu. Te den e prei ingi tu. Yu e yere bari tu, a heri tenti. Wai, ai, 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 den man e taki, wai, yu de disi, den man e taki so, wan basi leki i sabi fa den. Den man e taki, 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 bari, meki a lolo bari, lon ondro a tenti, du ala sortu sani, grabu sopi, dringi ini, ala sortu sani den du. San na ape? Aanstellerij, èn kande no wan ingi no de ondro a tenti. No wan. Want mi o taigi wan sani, te pikinman miti nanga densrefi, a bari san den e meki, a aanstellerij san den du. Ei, ho! Yu no man hori den. Èn yu kan si en duidelijk te den man e prei a ingi. Den e si a tenti furu. Sonten fosi mi e prakseri, yongu, ei, efu yu go a wan prei yu no si ingi, dan a prei no switi. Ingi no bari kon. Ma na so pikinman bari kon. Na so pikinman bari kon. Gewoon den bari kon. Èn yu kan si den prei san den man e poti tapu video tapu YouTube. Yu kan luku fini fini san e psa. Fini fini. Bari leki bari. Du ala ongeachte sani den du. Den yu e prakseri san e psa dyaso. Trawan e teki batra, e dringi ini a batra. Glok, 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 glok. Trawan e teki sigara, e aksi fu sigara, e aksi fu dringi. Pe so pe ingi e du a sani dati? Pe wan ingi konfo e du a sani dati? Yu no si en. Ma yu e si den. Trawan e lon kon nanga preti ondro tenti e nyan. Taki den nyan peprewatra ondro tenti. Poppenkast. Toneel. Toneel. Dan den taki ala sortu taki, den yere den taki. Disi mopo so, disi mopo so, ala sortu sani. Den mus luku pe a obiaman de, of a obia-uma de, pe a de. Yu mus luku pe a de. A si wan uku of, si of san, si wan uku dape, e so luku a toneel. Want efu a wan tru obiaman, a sabi san e psa dape na tenti. A sabi san e psa. Dat alleen maar kleine dames en heren zijn daar zo. Èn den e meki den feesten. Ma sma sa de a prei, a sma e prakseri na den ingi. Na ingi dape, na ingi fu en kon toch. Na ingi fu en de du ala sani, na ingi wani nyan ondro a tenti, wani dringi sopi uit batra. Dringi biri uit batra. Werkelijkheid is gewoon voor de gekhouderij. Dan brada sisa, san mi wani gi unu tide, taki, te wi e si konfo e bari ondro tenti, a betee teki dri futu, fo futu go nanga baka even. Want sonten, sonten, te den disi, te den wan san e bari e prei gi, prei taki den na so konfo. Na feti den wani feti, den wani broko sani, dan per ongeluk yu kan dape a naki wan konfo. Ma kande te a naki wan konfo na a komanti of a dyebre of a puku fu yu bari naki en tu, bop! Of buka nanga en ede. Buka nanga en ede. Pop! Dan skoifi. Want dape yu o si a law toch, dan yu si echte doro. Echte doro. Dan yu mus luku taki o waka go a sei sei pikinso, o prei prei dati o go du wan tra sani of san, of o go dansi a wan tra sei, of o go luku suku brasa tra sma. Want a si taki echte doro. A dido dido sonten, brada nanga sisa. Efu mi e taigi un altijd, observeer, luku fa sani de. En dan, Je reageert. Observeren eerst, dan reageren. Yu ferstan? A dati mi wani gi unu tide ini a program disi, a konfo na wi sani. Brada, sisa, mi wani taki un grantangi, nanga ala lespeki, nanga sakafasi, ma fosi mi go doro, fosi mi tapu, mi wani, a brada disi ben aksi mi fu taki abra dyaini. Pardon, mensen. Ma mi ben, omdat sanede mi seni wan dyaini video fu Karamba. En a no wan dyaini, mi no sabi efu na wan dyaini, hè. Mi seni wan video go uit, want mi si wan video fu Karamba. A ben de wan tof video. Ma mi srefi no sabi efu a sani san ben bari tapu a bigi, tapu a manengre disi, na wan dyaini. A ben gedrag ensrefi dan ook wan dyaini, ma mi no sabi. Omdat sanede a taal san Karamba e taki, a Senegal taal san Karamba e taki, mi no man ferstan en. Mi ben winsi taki mi o seni wan bericht gi Karamba, gi den ploeg, a ploeg, a videoploeg fu den man. Aksi den man efu den man kan du vertaling. Want Karamba e leg uit ala sani pisi pisi. En dati moi san a man dati e du. Yu ferstan? Maar a video san mi seni, mi no sabi efu na wan dyaini ben de tapu a man. Bikasi leki fa mi taki tu, brada, sisa, toch. Ini wan konfo, a bakru e prei, kan prei gi a dyaini tu. Dan mi no sabi, ma a fasi fa mi si fa a man ben e du, a konfo ben e du, a ben abi den eigenschappen fu wan dyaini. Want a man trowe watra, a man, a konfo diki wan olo tu, dan a trowe, dan mi no sabi efu na Karamba trowe watra go ini a olo, dan a konfo naki en broko, bup. Efu a ben dyaini, a dyaini bo dringi biri, a ben wani dringi of wan tra sani, ma a no wani dringi watra. En so wan fasi yu kan taki kande na wan dyaini, ma mi no de 100%, mi no kan taki sani. Daarom a brada disi taki mi taki abra dyaini tide, mi ben taigi a brada taki mi bo taki abra dyaini tide, maar sorry brada, mi no taki abra dyaini, sorry, mi no taki abra dyaini, omdat mi go luku ini mi video archive, ini a library fu mi, ini a bibliotheek fu mi, dan mi si mi abi dri dyaini video dape. Brada, go luku dape ini tapu mi video channel, yu o si dri dyaini dape, yu kan arki ala den dri, en yu kan fende moro san yu wani sabi abra a dyaini, ya. A bun, brada, sisa, mi wani taki un grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi tide fu un kon arki a program A Konfo na Wi Sani. Mi e gi den konfo fu yu grani, te na nana, te na tata, te na den wan san ben de, san ben de èn san de na sabana, fu mama sei, fu papa sei, mi e gi un grani, di un de gi un atenti tide fu kon arki A Konfo na Wi Sani, èn kon arki san mi abi fu tyari kon gi unu tide. Kon mi bari den sma dape tapu Facebook of tapu YouTube, odi. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi abi John Held, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Merlin Afusensi, odi, odi. Tangi, tangi. Wendy Boldewijn, tangi, tangi. Jim Lawrence, tangi, tangi, lespeki grani nanga sakafasi. Meike Veldwijk, odi, odi, nanga sakafasi. Orlando Steinbach, dape na ini België, grani. Johnny Jones, dape na Arnhem, lespeki grani nanga sakafasi. Henry Dynam, odi, odi. Krakti, tangi, brada. Robbie Morgenstern, odi, odi. Grantangi, brada. Letitia Goreng, odi, odi, lespeki dape na Tata Kondre. En August Favorus, odi, odi. Cynthia Ment, odi, odi. Goed zo, Sandra Wijnaldum, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Johnny, 10 november is mijn jaardag, brada. Mi e fersteri dyaso nanga a dei, 10 november, brada. Hel, John Hel, dape na Sranan Kondre. Ei, fiyari, ei, tapu wan bigi dei. Odi, odi, gefeliciteerd. Cynthia Garden, odi, odi, vanuit Nederland. Mundo Wentje dape na ini Rotterdam met Willy, odi, odi. Brada Gino, ik is er ook mee en groetjes. Odi, odi, grani nanga lespeki fasi. Sylvia Saimo, odi, odi. Missy Diamanti, odi, odi. Minda Kalimo, odi, odi. Elaine Bruinart, odi, odi. Tangi. Booster Rhythm, odi, odi. Kaiman, o, a konfo dati. A man dati, a Kaiman Kromanti disi. A no ala sei a de, a brada, sisa, a no ala, ma mi go kon even, mi ben taki even wan ten abra a man dati. Ma furu mi no sabi abra Kromanti disi. Omdat zij de toch, a kaiman Kromanti toch, yu no e si a man toch, a wan rare, rare konfo san yu o miti, na leki na a watra wenu toch. Den man disi na liba, pranasi, konfo, mi no, ala konfo na pranasi, maar yu no abi ala pranasi sabi den konfo disi. A no ala pranasi pe yu de dan yu abi wan kaiman. Na leki fa mi taki a dyumakama, a fa den kari en, na a watra wenu. Yu ferstan? Abi. Daarom, yu no e si en graag, yu no e si en no, yu no e si en altijd, yu no e yere altijd fu a man, fu den man dati, fu den konfo dati. Omdat direct fa mi taki toch. Bryony Roy, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Knapi knap. Dat is Karen dape na ini Nederland. Mi Karen, mi fergiti pe yu de, yara, pe yu e tan, yara. Efu se na, efu se na ne kon baka gi mi. Mi fergiti pe yu de. Ja, Karen met Olivia. En san na tra nen baka. Peter dape in China. Kondre ching chang chang. San na tra dokter fu yu nen baka, ya. Shi, shi, shi. Olivia, en mi fergiti a tra nen. A tra nen mi lasi a nen. Oh, sorry, sorry. Jennifer Nipte, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Mi hoop a dokter fu yu no mandi tapu mi, yara. Di fergiti en nen. Henna Linger, odi, odi. Kan kon mi ede dadelijk. Shafi, Shalei Hill, odi, odi. En Finke, Agnes, odi, odi. Ilse Fernandum Reisen. Odi, odi. Philips, dape na Srada Kondre, odi, odi. Groetjes. Mister Blue. Efu yu abi hebi skin èn yu e firi weri, a bun fu wasi yusrefi nanga wan eksi? No, efu yu si e firi hebi toch, brada toch. Efu yu de na Srada Kondre, teki blaw anga pikin sowtu wasi yusrefi, of teki wantu ala kondre wiri, feni wantu konfo wiri, yu wasi yusrefi. Dati. A eksi no abi tumsi furu sani na ini te, a eksi na sonten, sonten. A no altijd yu e gebruik eksi wasi, brada, you know. Eksi na bepaalde sani yu e du son leisi te yu wasi wan eksi. Ma teki, leki fa mi taki, a blaw anga pikin sowtu, dan yu wasi yusrefi. Èn dan efu yu kan feni, efu a skin de ete hebi hebi, dan yu teki pikinso, piki pikinso wiri, dan yu wasi yusrefi. Ma efu toch a skin hebi de ete, dan dati wani taki yu mus go luku moro fara san yu psa, bika a kan de wan tra sani e spelen af. Of sonten, sonten te a skin hebi hebi, sonten, sonten. Èn a hebi e tan, dati son leisi taki kande wan konfo e waka nanga yu. Èn a e poti a weri gi na yu skin. Aandacht. Dan heb je daar de aandacht ook. San a musu pasa. Ya. Lespeki grani. Raul Keba, odi, odi. Raul Koning Verrader, odi, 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 odi. Zodat konfo mekaar altijd kunnen zien. Zeker, zeker, zeker. Konfo. Na wi libisma no man si unsrefi. Ma konfo altijd e si den konfo. Na wi no man si konfo, kon poti en so. Na wi no man si konfo, ma konfo altijd de, altijd. San un ai, san na Tata gi unu, a no gi unu ala, want efu a ben gi unu ala, un bo ben man si ala sani san de na lontu. Èn den sani san un bo si, kande yu ben law, want kande ook tu niet, maar er is veel san yu no man si. Efu soso yu kan luku wan camerabeeld, hè, dan yu e si ala sortu sani e vreemd. Ma te yu e luku kon so na dorosei toch, dan of ini a oso, dan yu no e si den, yu no man si en nanga yu ai. Dan yu kan stel yu voor san a camera no man si tu, èn san yu no man si tu. Yu ferstan? Furu den. Ini so wel na den odi. Odi, Melan van der Veer, moeder dape na Zwolle dape nanga vader nanga Michel. Odi, odi. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Grani, lespeki basi. Cheryl W. Popke, odi, odi, dape na in Aruba, als ik het goed heb. Mensen, Roethof dape na ini Paris. Melan van der Veer, odi, odi, Gino, Akridoria. Hakon, Reinier, Islam dape na Aruba. Odi, odi, Reinier. Kapcha Jamal, odi, odi. Omi Baneo, odi, odi. Marco Jordan, goedenavond, respeki brada nanga ala den grani fu yu, bigi odi, fijne uitzending. Dankjewel, grantangi. En aangrijp Leko of Lako, odi, odi, als men iets niet weet, is het toch geen tranga yesi. Tru, tru, a no, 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 no. Efu yu no sabi, yu no sabi toch. A no tranga yesi, tranga yesi. Efu yu no sabi, yu no sabi. Ma dan yu mus go aksi toch. Noiti yu tranga yesi efu yu no sabi. Want fa mi sidon dyaso, a no fa mi sidon. Mi sidon dyaso, mi no sabi ala sani. A no taki mi tranga yesi. Ma efu den kon fu sori yu sani toch, wan, tu, dri leisi, fo leisi, dati na tranga yesi toch. Èn dido, dido, te yu e kisi boskopu toch, of den kon fu tyari yu go a wan presi, sonten yu kan fergiti. Ma dan sonten na a sani, dan mi e taki altijd, brada, yu mus taki nanga yusrefi furu. Te yu taki nanga yusrefi furu, want konfo na yu na konfo. Èn konfo altijd e arki yu. Den sabi yu denki, ma te yu e taki, te yu e begi, èn te yu wani sabi wan sani, leti yu wani kandra, sonten, sonten yu sa si mi. Of sonten, sonten mi sa piki. Yu ferstan? A dati. San yu aksi mi dape tru, yu no tranga yesi. No, want yu no sabi. Nancy Knoppel, odi, odi. Grani, grani, grani. En Afrik Lako, odi, odi, wat betekent het als je heel vaak met dode familieleden droomt? No, brada of sisa, te yu e dren abra dede sama sa go na sabana, na moeilijk. A no dede sama moeilijk, of dati a sma dede moeilijk. No, na boskopu san yu poti ede nen tranga tranga. Èn luku dipi dipi san e psa dape. Want na wan tori san e psa of o psa. Yu ferstan? Dati nen. Na wan moeilijk boskopu dati yu mus esesi, disi na esesi. A no taki dede o psa, no. Want den dede sma san yu e si dape, yu kan si den leki konfo, den, a no leki, na konfo dape. Ma san yu e dren abra dede sma? San na den na dren, verstaan? En dan heb ik Esteliette Jong Kafat, odi odi. Ronald Watson Hunter, odi odi. Regina Walter, odi odi. Kuneti Sandra Lape, odi odi. Albert Pinas, odi odi. Ninke Celine Hoogdorp, odi odi. Srana Uma, dape na Tata Kondre. Albert Pina, brada Kino, ik krijg een boodschap, maar ik kan het niet begrijpen, maar ik droom vaak over vruchten. Froktu, froktu, ala sortu fasi yu kan dren abra froktu. Pardon mensen, yu kan nyan a froktu, yu kan wasi nanga froktu, yu kan si a, fa yu e si a froktu. Dati na boskopu, dati na sani. San na boskopu kon gi mi, dan un o taki. Brada Albert Pina, ik moet je bellen, ja. Un o taki, Albert, ja, Robbie Morgenster, odi odi. A tyani, mi brada. Net fa mi e denki fu aksi dan san efu na konfo waka kon fu brasa yu, san yu musu du, yu dya. Piki moi tori. Oké, moi, moi, moi. Moi, moi, moi. Bun brada, bun brada. Daliana, ja, is Daliana Sibilo, odi odi. Fijne uitzending, dankjewel. En dan hebben we Brianne Roy, ja, dankjewel, meneer Kino, was leerrijk, dankjewel. Mundo Wentje is een dyaini. Mi no sabi yere, Gili, efu na wan dyaini, omdat mi no ferstan, want san Karaba ben leg uit, toch? Baka yu si a man grabu a dyaini trowe na gron. Brup! Dati na echt makti dape, maar sanede a konfo ben regeer so, a ben go so fel tegen, dati mi no sabi. En daarom mi no kan taki a wan dyaini, toch, dati na san, toch. Want a fasi fa a dyaini ben behandel, ben gedraag ensrefi, a ben gedraag ensrefi echt feti fasi. Yu ferstan? A man ben de ini a feti fasi, a man go fasi karamba sani tu bei. Yu sabi toch, dan dape e meki mi si taki wan sani no bun dape. En a taal na a bigi sani san mi no man taki precies sani. Pardon. Ronnie Stuger, odi odi. Of Stuiger, odi odi. Ricardo Baumgart, odi odi. Over een kaiman gesproken, als je vaak over krokodillen droomt, wat dan? Efu yu e dren altijd over krokodillen, fa a dren de? Èn sanede yu e dren, san na dren eigenlijk, a heri dren, want yu kan dren over cricket, san den krokodil e du? Fa yu e miti den krokodil? Hoe dan? Want luku no, a kaiman konfo toch. Te un sori ensrefi, un no sori ensrefi leki wan kaiman. No, un no sori ensrefi wan kaiman. Un sori ensrefi wan heri tra fasi. Wan heri tra fasi. Èn dati na a sani toch. Dati na a sani. Èn a fasi fa yu sori ensrefi tu. Yu ferstan? Èn pe a e sori ensrefi tu. Dati na belangrijk sani. Reggie MC, man, efu yu no piki mi moro. Tiri wan boskopu kon gi mi, Reggie. Dan un sa taki a tori disi. Want mi no sabi san yu aksi mi dape, of san yu piki dape, ya. Lespeki grani. Even weer snel kijken wat er, dat ik meer berichten heb gekregen op Facebook, want verleden sma seni boskopu kon gi mi, dan kan ik niet kijken wat, wie en wat men gestuurd heeft voor me. Yu ferstan? Dati, you know. Ma brada, sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Den nen Fireman, odi, odi. Te dren over naakte vrouw, a no wan bun sani, yu sa ferstan. Omdati a pisi tori dati na wan heri tra sani baka, want dati e kon sori taki wan sani no de bun tussen yu, kande nanga yusrefi of wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Seni a boskopu gi mi, meki mi si a heri boskopu gi mi, dan mi kan luku ini en san a e beteken. Brada, sisa, mi no man si ala den berichten dyaso tapu mi sani, mi sabi furu fu unu seni moro berichten kon, maar ik kan ze niet zien. Ik weet niet waarom. Ma mi e taki un grantangi, ala lespeki nanga sakafasi di un teki a ten fu kon arki a program na wi sani tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde neti. Mi e gi den konfo fu unu grani te na te na tata. Èn un de baka tra wiki nanga program Akomfo na wi sani. Efu un abi boskopu fu seni aksi mi, un kan seni en kon gi mi. Mensen, ik ben nog steeds een beetje achter. Mi ben abi ongeveer 54 sma. Mi drop het to 25. Èn mi e doro na unu srafsrafi, ya. En we gaan. Ya. A bun, brada, sisa, mi e bari wan odi, abi wan switi dei, wan switi bakana, wan switi neti. Èn wi e si unsrefi baka tra wiki. Wan sani de un meki mi sabi, ya. Odi, odi.